Bambo Kenny Msonda ndi zonena kuti alira uku kulira ndithu chokuwa anthu oyipa inu a MCP, anthu okuda mitima inu, mulungu akukanthani inu zoona kundilola ine ndizikhalano ojiya kumenya kampeni kukuwa kubangula koma ndekuti ndalamazo kumadya nokha zona kunifi ngongole kundimana amamegafamuso munandimana basi nefe nde omapezeka zono tinoma omatowawo koma osangala kukha anthu oyipa inutu nde mulungu akukanthanitu koma kambaso kuti izokhala motani. Good morning magayi komanso ndi mwezi wa nyuwanitu, happy new month. Nkhani yomwe ndabwera nayo pano yoyamba mwezi umenewu ndi kulira kwa Bambo Kenny Msonda kumene analira makamaka masiku apitawo, akuti nkhani zake ndi zonena kuti iwowa anamanidwatu kuteko ngongole zanifi eya komanso ndikuti ndalama zija zimene zima anthu amatafuna za mamegafamu iwowa sadapatsidweko. Nanabwera pa tsamba lawo la mchezo kudzalira motere namalira akuti bwanji, akuti mulungu ali ndi njira yake yotetezera ana ake. Kampeni yonse ndimagwiritsa ntchito ndalama zanga, magalimoto anga pogona panga, chakudya changa. Ankati mana ngongole ndi mabizinesi, kulephera kupereka loan applications form, no feedback, kulephera kupereka quotations for business, ata kunali phwando la kakowa kumagawana ngongole ndi bizinesi okhaokha kumbali, osadziwa kuti mulungu akutiteteza. Onse anatafuna ndalama za misonkho ya Malawi azisanza abokhelengi shall vomit. God of Abraham, Isaac and Jacob, I save you are true God of Ebenezer. This far God has taken me, glory to his name. Akunenatu choncho ndithudi kulira kwawo iwowa musanza magayi amene munadya ndalama zaboma misonkho ya Malawi. Chifukwa chani? Ineyotu ngati Kenny Msonda munandimana ndipo mulungu sakusiyasiyani. Mulungu ameneyo athana nanu ndithudi, mulungu wanga amene ndimampembedza. Kumakambabwe zoti kodi mukuti mulungu athani nawo chifukwa chonena kuti iwowa ndekuti basi anadya ndalama zija inu kukumanani? Athani nawo chifukwa chonena kuti basi inuyo ndalama zakuba ndekuti simunabe nawo, ndalama za misonkho ya Malawi simunadye nawo kubera Malawi, nde mulunguno akantha nzanuwo? Ayi, ndi moterotu ndithudi nkhani zakezi kumatero. Chaposachedwa pompa chomwe chachitika ndi zonena kuti kwakhala kuyenda kamphekesera kunena kuti pali kusamvana pakati pa Jesse Kabwira ndi Kenny Msonda. Nawo iziru ni nkhani za mkati mwa chipani zikatuluka bwinobwino iye tidzatsimikiza koma kuti kamphekesera kameneko ndi kamene kakhala kakurani kakumayendeti kumandabe kuti sakumvana zifukwa chani. I think this is one of the reason. Ichi ndi chifukwa chinanso chimene anthu amenewa angathe kukhala pasi osamamvanirana kunena kuti no. Mukakumbukira a Jesse Kabwira anayitanitsa achinyamata kuja kulikulu la chipani ndikumaka auze kunena kuti magayi panopa pamene tafika panopa kwamba kuphulika zinthu zoti ngakhale ine Jesse Kabwira ndudabwa nazo kuti anthu ankaba ndalama chonchi, anthu kodi ku MCP anadya ndalama chonchi fosadziwa. Iya zambophulika zimenezozo, koma chomwe chichitika nchonena kuti panopa tili pa nkhondo. Anthu amenewawo atikumva zono kuti ndi anzathu anadya ndalama, koma ana akamatukwanidwa masamba anchezo inutu muzabakira, musamapa musapezeko zoti mukwanyoza, muzipezeko kuti mukuwabakira. Iwo tizathana nawo kuno kuti munadya bwanji ndalama nokha. Mukumbukira ka video kamene kadzeti tinakambaso zimenezo zoduka mutu kuti sizikuyenera zizikhala motero. Now zimenezi zimangotsimikiza kunena kuti a Jesse Kabwira ndikuti amadziwapo kenakake kunena kuti no kutuluka malisti ngati amenewawa. Zimenezi ndikuti zinapeza kale kuti no anthu adya ndalama osati masewera ndalama zake zimenezi, ndalama zomwe zadabwitsa. So anthu ochuluka ndithu amene amanena kuti ifenso zotidabwitsa ndi zimenezi ndithu. Ndi Kenny Msonda anali ndekuti iwo asakudziwa kena kalikonse zizota iwo a Jesse Kabwira muzabakira anthu amenewawa atadya ndalamazo ife kuti mana. Zimenezo sizoona ya. Ine ndese sindibakira nawo mwina nkumakhala zonota akukholana palinso zina zake mwina zomwe zikuchitika. Iyayi tizoona nkuzitsatira mmene zingakhalire, koma tingakambetsane pa nkhani imeneyi. Nkhani ndiyonena kuti Bambo Chitatata Msonda wawa analito munthu amenetu anamenya kampeni kuthandizira ndithudi
ngakhale amayankhulabe zoduka mutu, koma ane munthu amene anapanga defend MCB pa social media ankamenya maviye nitu kuteteza ndithu chakwera tsogondo kuwuzani mumvere ineyo naliko DPP komweko DPP singawine ya APM sangawine ndali naye pafupi ndidali museko yake ineyo atsogo mundimvetsere APM mutu akupita ku America kutuluka mdziko muno zambirimbiri mukumbukireti nthawi yake ndithu inali imene kumenya kampeni ndiye akamanena zonena kuti kampeni tinamenya nawo. Let's be honest, Kenny Sonda anathandizira kumenya kampeni ndamene ankakuwakuwa anali ngatitu a backing guy nyamata wakuwira ndithu makamaka m'masabatism faro musaiwale kampeni inatengetsedwanso kwambiri m'masabatism kwamvetsa kuneng'ena magayi akongeresi ayi ndithu Kenny Sonda ankabloka miyala imeneyoyo kunena chilungamo adayesetsa komano taonanino zomwe zimachitika ndi zonena kuti Nsonda anali ndiye kuti uku kumabloka miyala imeneyo anzake uku akutafuna ndalama akupakula ndalama mwene ndiye munali fans zimene muja achina ludo chakwera mkazi wowanike chakwera ndalama tonse sanabwezeso ndalama zina takoteko ayi nkhani zake ndi zotero tikufuna tineneno ichi pano pamene wina anali busy notsopano dzuwa likumbandula atavala no t-shirt ya kongeresi basi no akusipa mahewu kumasipa mahewu ndi kumakuwano ndi kuti no milomo itang'ambika ndi njala pamandira mwene site kusintha iya anzake anali mbali naye akupakula ndi kuti 500 million wagwisa ntchito ndi kuti ukapangira zani ukapangira ma business somewhere kupakula 200 million 400 million kuzapakula 100 iwe ndiye kuti basi chimene ukulandira ndi mahewu kaya mahewu so amafika 2 pini kaya situdziwa 5 pin at least highest kaya mwina basi ndikumarani ndikumasipa mahewu boma ndilo mweri siri kusintha ya boma ndilo mweri anzako ndiye kuti wakudya ndalama mona sijatibagamba andale wamuzichenjera nawo akhoze kungokuyuzayuzani kani zaketu ndi zimenezi kumazenjera osamangojiya iyayi kodi mukujiyira ndani nkhani zake zimakhala zimenezi underneath magayi anali akuba ndalama iweyo ndiye kuti no ukagona ndi njala basi no ukamakafika ku nyumba watoperatu sopo weni ulibe sina chilichonse ulibe kandalama kamene akupatsa 5 pin anzako akatenga ndiye kuti no 500 million magayi 5 pin ikaloyo mu 500 million ikalowamo kangati tikamanena kuti mudzisamala nkhani zake zinali ziti zimenezi we sit down here kumadabwa zonena kuti kodi notsopano ndi zabodza zinkhani zonena kuti anthu anaba ndalama zaku mega farm zimene zizi zinagawidwa ngati ngongole yoncho gawidwa zinanso zinabwezedwa ndi zabodza zimakhala zabodza ngati aino akewo abwera kudzatsutsa koma ndikuuze anthu amene akutchulidwa mmene mumu ambiri akubwera iya ndinali ndalamazo koma zinali ngongole chani wina isakuvomereza iya inatengadi ndalamazo koma ndakapangira business zinali ngongole ndizibweza mmene kutanthauza zonena kuti fanziyo inatengadi ndalamazo sizabodza ndizidzankani a Jessica bwera zijonoti kunja kuti kuli zinthu anaba ndalama anthu amene anaba ndalama ana Sosteni Gwengwe aja kumangidwa kwawo kuti achina Samukawala aja kumangidwa kwawo kuti nkhani zake zinezi kuba ndalama osati masewera nkhani zaketu ndi zimezi money laundering kuba ndalama zopsa nde muzidabwa zonena kuti ngatino anthu amene wawo amene enawonso sitikwadziwa mayina awo akamatuluka matiwiso ndani kuti amalandira ngati ndani sitikwadziwa amalandira ma 500 million ma 200 million ma 300 million mukufuna muzinena zonena kuti nde kuti no akuluakuluwa amalandiranso ma 500 million amabaso ma 500 million obviously nduna zija zimabande kuti mabiliyoni kumeneko ndalama osati masewera mungathe kuziona tu pamenepo magayi amene aja amaba ndalama osati masewera ayi komatu papedwa penipeni ife tipangabe eko kupanga emphasize ndithu kutsindikiza mawu amenewo abambo Chitata Nsonda kunena kuti muzisazatu inuyo ndalamazo inu musaza ndithudi amene inanu simunabweze musaza ndalama zimenezozo mbava zonse ayi akamakumangani nomesa komanso magayi amenewa zidzo zomati musamapatse mabelo nkhani zake ndi zimenezo mukamanga mumapatsa mabelo fwaja ataba ndalama zonse azibweza ndalama zimenezozo komanso ndi kuti akumane ndi lamulo sharp court waweruza wautali azipita ku court osachedwa kuje kumaula osachedwa nawo ayi akuyamba motero magayi akuti